Buenas tardes a todos. Dzień dobry. O, już mówię, dobra. Dzień dobry. Damos gracias por estar en esta tarde en este lugar. Dziękuję Bogu, że możemy tutaj być dzisiaj po południu. Entendemos que la palabra de Dios es viva y es eficaz para todos los que la escuchan. Wierzymy, że Boże Słowo jest żywe i odnosi się do każdego, który słucha tego słowa. Así que podemos abrir los que tienen una Biblia en 2 de Pedro 3:9. Ci, którzy mają Biblię, możemy otworzyć ją na drugim liście Piotra, na 3 rozdziale. Gracias, Señor, por tu palabra. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoje słowo. Y leemos. Dios no retarda su promesa. El Señor no se tarda para cumplir su promesa, como algunos piensan, sino que nos tiene paciencia y no quiere que ninguno se pierda, sino que todos se vuelvan a Él. To jest 2 Piotra 3 rozdział, 9 werset. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka. Lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Damos gracias al Señor que nos ha dado la promesa de vida eterna. Dziękujemy Bogu za to, że dał nam obietnicę życia wiecznego. Esta promesa es para todos los que creen en Jesucristo. I ta obietnica jest dana wszystkim, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa. Y esta promesa la podemos alcanzar desde que nacemos. I możemy dosięgnąć tej obietnicy od dnia naszych narodzin. No hace falta hacer nada, solamente creer en Jesucristo. Nie musimy robić nic więcej, po prostu wierzyć w Jezusa Chrystusa. Algunos creen que debemos hacer algo para alcanzar la promesa. I niektórzy uważają, że trzeba coś zrobić, aby dosięgnąć tej obietnicy, Pero la promesa es para todos los que creen. ale ta obietnica jest złożona wszystkim, którzy wierzą. Entonces, cada etapa, cada paso que nos da en la vida Więc każdy etap i każdy moment naszego życia tiene un porqué y un para qué. ¿Para qué la vivimos? ma powód i ma przyczynę, dla których wierzymy. La palabra promesa, en el significado del diccionario, dice es un ofrecimiento solemne que hace una persona en cumplir con rectitud y fidelidad un determinado deber. I według definicji takiej słownikowej obietnica to jest szczere zapewnienie, które składa osoba i zamierza wykonać przedmiot tego zapewnienia z prawością, wiernością i determinacją. Entonces, esta promesa que Dios nos da tiene que ver con Dios y con el amor que nos tiene. Czyli La promesa es Dios y nosotros con nuestro amor, con el amor que nos tiene. czyli ta obietnica została złożona przez Boga i dotyczy miłości, którą nam dał. En Tito 1:2 dice, esta verdad les da la confianza de que tienen vida eterna. W liście do Tytusa w 1 rozdziale, w 2 wersecie jest napisane w nadziei żywota wiecznego, przyobiecanego przed dawnymi wiekami przez prawdomównego Boga. La cual Dios, quien no miente, les prometió antes de que comenzara el mundo. To jest obietnica dana przed wiekami, dana zanim się rozpoczął świat przez Boga. Entonces, es Dios quien da la promesa y nosotros tan solamente aceptarla. Więc to Bóg daje obietnicę, a my musimy ją tylko zaakceptować. A través de Jesucristo, Él nos mostró cómo caminar en este mundo. Jesús nos mostró el camino. I Jezus wskazał nam, w jaki sposób podążać tą drogą. Dios ya puso todo a nuestra disposición. Tenemos todo. Bóg dał nam w posiadanie już wszystko, dał nam do dyspozycji wszystko. Pedro, él conoció a Jesús en persona. I apostoł Piotr znał Chrystusa osobiście. Y él entendió que la promesa no se pierde. I on rozumiał, że ta obietnica nie umknie, nie zniknie. Caminó con Jesús,
vio a Jesús, On chodził z Jezusem, on widział Jezusa, pero también le falló a Jesús. ale też, Le falló, le negó. że zawiódł Chrystusa. Aún así, el ejemplo cuando escribe en la carta Pedro, él nos dice, Dios no retarda su promesa. I dlatego, kiedy on pisze listy, mówi, że Bóg nie porzucił swojej obietnicy. Pedro tenía certeza, él estaba seguro, él tenía confianza en que Dios hace algo con cada uno de nosotros. I Piotr, pisząc listy, on miał taką pewność, on wiedział, że Bóg ma coś do zrobienia z każdym z nas. Pedro vivió en persona la paciencia y todo lo que Jesús hizo por él. Vivió, él sintió todo lo que Jesús hizo por él. Okay. Piotr jakby przeżył, widział i doświadczył tego wszystkiego, co Jezus zrobił razem z nim. Tan solo tenía esta promesa, Pedro pensó, ¿qué debo hacer con la promesa? I Piotr, myśląc nad tą obietnicą, zastanawiał się, co mam z nią zrobić. Y es lo que en esta tarde yo quiero compartirles. ¿Qué hacer con la promesa de la vida eterna? I to jest to, czym chciałabym się dzielić dzisiaj. Co robić z obietnicą życia wiecznego? La promesa está, Dios nos ama, Obietnica jest taka, że Bóg nas kocha, pero ¿qué debo hacer yo con esa promesa? ale co powinnam zrobić ja z tą obietnicą? Pedro dice, no se pierde, la promesa está. I Piotr mówi, ta obietnica jest, ona nie znika. Han pasado muchos años. I wiele lat minęło. Algunos decían, viene pronto, y siguió pasando el tiempo. I niektórzy mówili, że Jezus przyjdzie za chwilę, ale cały czas jakby mijał czas. Pero Pedro dice, Dios no retarda. Ale Piotr mówił, Bóg się nie spóźnia. Dios sigue estando a la puerta. Sigue estando la promesa. Jezus cały czas trwa w tej obietnicy. ¿Qué debo hacer con la promesa? I co mogę zrobić z tą obietnicą? Debo seguirla, Mogę za nią iść, creerla wierzyć w nią y predicarla. i ogłaszać ją. Somos elegidos para seguir la promesa. Jesteśmy wybrani, aby podążać za obietnicą. Simón era un hombre común, un pescador. Szymon był zwykłym człowiekiem, był rybakiem. Era un hombre generoso, era un hombre de una gran personalidad. On był takim człowiekiem hojnym, ale miał też taką dużą osobowość. Jesús cambia su nombre y le dice, no vas a llamarte más Simón, sino Pedro. I gdy Jezus przyszedł, on zmienił na przykład jego imię. Powiedział, już nie będziesz się nazywał Szymon, tylko Piotr. Y cuando lo conoce Pedro a Jesús, capta su vida de tal manera que deja todo. I kiedy Piotr czy Szymon poznał Jezusa, Jezus tak złapał jego życie, że Piotr zostawił wszystko za sobą. Jesús le dice, Pedro, Jezus mówi, Piotrze, ¿qué haces? co robisz? Y Jesús dice, y Pedro dice, aquí estoy pescando. Él era simplemente un pescador. I Piotr odpowiedział, no po prostu oto jestem zwykłym rybakiem. En Juan 1, del 40 al 42, encontramos la historia del encuentro de Pedro con Jesús. I w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana, od 40 wersetu, mamy opis tego spotkania Jezusa i Piotra. Y Andrés le presenta a Jesús. I to był Andrzej, który przedstawiał Jezusa. Y Andrés le dice, hemos encontrado al Mesías, hemos encontrado al Cristo. I Andrzej mówi, znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. Y ahí es cuando se encuentra con Pedro y le cambia el nombre. I w tym momencie Jezus poznaje Piotra czy Szymona i zmienia jego imię na Piotr. Para Pedro era encontrar a aquel que él había escuchado. Él había escuchado a Juan, el Bautista. Había escuchado la prédica de Juan el Bautista. Dla Piotra to było spotkanie z osobą, o której słyszał, o której głosił Jan Chrzciciel. Y decidió seguirlo. I podjął decyzję, aby podążać za Jezusem. Pedro dejó todo.
I Piotr zostawił wszystko. Dejó las redes, dejó el trabajo, dejó la familia. Zostawił te wszystkie sieci, zostawił swoje zajęcie, swoją rodzinę. Caminó con Jesús por 3 años, Chodził z Jezusem przez 3 lata. le vio hacer milagros, Widział, jak czyni cuda. escuchó sus enseñanzas. Słuchał Jego nauczania. El Cristo hecho carne estaba en el pueblo. Él lo creyó. I Piotr wierzył w Jezusa, tego ucieleśnionego, który chodził między swoim ludem. Así también nosotros, cuando escuchamos la primera vez hablar de Jesús, I tak samo my, kiedy po raz pierwszy słyszymy Jezusa i Jego nauczanie, tomamos la decisión de seguirlo. musimy podjąć decyzję, czy idziemy za Nim. Hemos aprendido a leer la Biblia, Nauczyliśmy się, po podjęciu tej decyzji, nauczyliśmy się czytać venimos a la Biblię, iglesia los domingos, przychodzimy do kościoła w niedzielę, oramos, modlimy się, escuchamos la prédica, słuchamy kazań, escuchamos música, słuchamy muzyki caminamos de tal manera que decimos, estamos siguiendo a Jesús. i żyjemy w taki sposób, że możemy powiedzieć, że podążam za Chrystusem. Y nosotros somos seguidores de esa promesa I my jesteśmy de la vida eterna. jesteśmy podążamy za tą obietnicą. La promesa que un día volverá a buscarnos. To jest obietnica, że pewnego dnia Chrystus powróci, aby nas znaleźć. Y los que nacieron en la iglesia, los que son hijos de creyentes, I ci, którzy są wierzący, ci, którzy urodzili się w Kościele i którzy są jakby dziećmi ludzi wierzących, escuchan desde pequeños, Cristo viene pronto. już od małego dziecka słyszą, że Jezus przyjdzie wkrótce. Y los que tenemos unos años en la iglesia, escuchamos, Cristo viene pronto. I my, którzy jesteśmy w Kościele długo, też słyszymy, że Chrystus przyjdzie wkrótce. Y seguimos la promesa. I idziemy za tą obietnicą. A pesar de que el tiempo pasa y decimos, pero Jesús todavía no viene. Ale mija czas i mówimy, no dobra, ale Jezus jeszcze nie przyszedł. Somos elegidos no solamente para seguir la promesa, somos elegidos para creer. Ale jesteśmy wybrani nie tylko po to, aby podążać za tą obietnicą, ale też, aby w nią wierzyć. En un tiempo Pedro seguía a Jesús solamente, pero luego él entiende y dice, ahora creo. Piotr chodził za Jezusem, ale po pewnym czasie powiedział, teraz wierzę. En Juan 13, del 36 al 38, Jesús le dice a Pedro, tengo que irme. W Ewangelii Jana w 13 rozdziale od 36 wersetu 13, 36. Léela. Ewangelia Jana, 13 rozdział od 36 do 38. Rzekł mu Szymon Piotr, Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział Jezus, dokąd idę, Ty teraz ze mną iść nie możesz, ale potem pójdziesz. Rzekł mu Piotr, Panie, czemu nie mogę teraz iść za Tobą? Duszę swoją za Ciebie położę. Odpowiedział mu Jezus, duszę swoją za mnie położysz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, zanim kur zapieje, 3-kroć się mnie zaprzesz. Tal cual Jesús lo anunció, fue lo que ocurrió con Pedro. I tak jak Jezus zapowiedział, że Piotr się go zaprze, tak się też stało. Fue tanta la amargura en el corazón de Pedro. I Piotr był tak Lloró amargamente. że Piotr był tak załamany z tego powodu, Que el corazón de Pedro había perdido la esperanza. że w sercu miał takie poczucie, że w sercu jakby stracił już nadzieję. Jesús le había dicho, esto va a pasarte, no sos tan fuerte, tan poderoso, Pedro. I Jezus powiedział, no Piotrze, nie jesteś aż taki silny i taki wspaniały, to się Tobie przydarzy. Pero Pedro confiaba en sus fuerzas. Ale Piotr jakby ufał swoim siłom, swojej Él sile. decía, yo soy un seguidor de Jesús. On mówił, ja podążam za Chrystusem Yo no lo voy a dejar, i na pewno nie porzucę tej no lo drogi. voy a abandonar. Nie porzucę Chrystusa. Pero así sucedió. Ale to się właśnie wydarzyło. Y era de Dios, o sea, Jesús tenía que ir solo a la cruz. I Jezus
musiał iść na krzyż sam. Pero para Pedro, él le había fallado. Ale dla... Pedro le había fallado a Jesús. Piotr miał takie poczucie, że porzucił Jezusa. Volvió al mar, volvió a las redes, Pedro, volvió al mar. Piotr, po tym wydarzeniu Piotr powrócił nad morze, powrócił do sieci, Volvió a sus actividades cotidianas, lo que hacía todos los días. powrócił do tego, co robił całymi dniami, zanim poznał Chrystusa. Y luego de resucitado, Jesús vuelve a buscarlo a Pedro. I po zmartwychwstaniu Jezus poszedł odszukać Piotra. A veces nos sentimos como Pedro. I czasami możemy czuć się tak jak Piotr. A veces seguimos a Jesús, Czasami idziemy za Jezusem, creemos en Jesús, wierzymy w Jezusa, pero en distintas circunstancias fallamos. ale w niektórych sytuacjach, w niektórych okolicznościach upadamy. Entonces decimos, no, ya no sirvo para las cosas de Dios, para las cosas santas. I mamy takie poczucie, no już przestałem służyć Bogu, Ja przestałem bez- służyć tym świętym rzeczom. Y me alejo y me pongo triste, I tak jest mi smutno, jestem przygnębiony. pero así como con Pedro, Jesús siempre vuelve a buscarnos. Ale tak samo jak z Piotrem, Jezus zawsze powraca, aby nas odnaleźć. Jesús una y otra vez Jezus raz za razem vuelve a decirte, acá estoy. przychodzi, aby ci powiedzieć, jestem tutaj. Jesús le dijo a Pedro, ¿me amas? Jezus zapytał Piotra, kochasz mnie? Se volvió a buscarlo a esos barcos. Jezus powrócił do tych łodzi, aby odnaleźć Piotra. Vuelve a hacer un milagro de multiplicación de peces. Powrócił, aby ponownie wykonać ten cud rozmnożenia ryb. Y por 3 veces le pregunta, Pedro, ¿me amas? I 3 razy zapytał Piotra, Piotrze, czy ty mnie kochasz? Pedro dice, yo te amo, tú lo sabes todo. I Piotr mówi, kocham cię, ty o tym wiesz. Somos elegidos, dijimos, para seguir a Jesús, para creer en Jesús y para predicar de Jesús. I jesteśmy wybrani, aby podążać za Chrystusem, aby wierzyć w Chrystusa i aby ogłaszać Chrystusa. Le seguimos, le creemos y la pregunta es, ¿estás predicando de Jesús? I idziemy za Nim, wierzymy w Niego, ale teraz jest pytanie, czy ogłaszasz Jezusa? Porque Jesús viene pronto. Ponieważ Jezus przyjdzie szybko. Y la venida de la promesa del Espíritu, la venida de Jesús trae vida eterna. La vida eterna, la promesa de la vida eterna. I przyjście Jezusa oznacza obietnicę życia wiecznego. Pedro creyó, le siguió y después de que fue ungido por el Espíritu Santo, predicó a 3.000 personas. Piotr wierzył, podążał za Chrystusem, wierzył w Chrystusa, a kiedy został napełniony Duchem Świętym, nauczał do 1000 ludzi, do 3000 ludzi. En Hechos 2, el versículo 14, él dice, se puso en pie junto con los otros 11 y con potente voz dijo, varones judíos, ustedes habitantes de Jerusalén, escuchen mis palabras. Solo el 14. W Dziejach Apostolskich, w 2 rozdziale, w 14 wersecie czytamy. Na to powstał Piotr wraz z 11, podniósł swój głos i przemówił do nich. Mężowie judzcy i wy wszyscy, którzy mieszkacie w Jerozolimie, niechże wam to będzie wiadome. Dajcie też posłuch słowom moim. El Pedro que había fallado estaba en el pasado. Ten Piotr, który jakby porzucił Chrystusa, już był w przeszłości. Ahora estaba un Pedro confiado, valiente. I teraz spotykamy Piotra odważnego i pewnego. Se para con voz potente Odzywa się z takim mocnym głosem y les habla de Jesucristo. i mówi o Chrystusie. En el versículo 36 y el 37. I dalej w tym samym rozdziale, czyli w 2 rozdziale Dziejów Apostolskich, czytamy wersety 36 i 37. Niechże wtedy wie z pewnością cały dom Izraela, że i Panem i Chrystusem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. A gdy to usłyszeli, byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów, co mamy czynić, mężowie bracia? Para Pedro no había vuelta atrás.
Dla Piotra nie było już drogi powrotu. Había una realidad. Jesús había muerto en la cruz y había resucitado. Piotr wiedział, że Jezus zmarł na krzyżu i zmartwychwstał. Eso cambió su realidad. I to zmieniło jego rzeczywistość. De tal manera que al pasar sanaba a los enfermos. Tak bardzo był przemieniony, że kiedy on przychodził, chorzy byli uzdrawiani. Predicó en calles, predicó en sinagogas. On nauczał na ulicach, nauczał w synagogach. Ya no era un hombre débil, era un hombre valiente. Już nie był takim słabym mężczyzną, był już odważnym mężczyzną. El Espíritu Santo lo ayudó y pudo predicarle a muchos y pudo cambiar todo lo que era su vida. I dzięki Duchowi Świętemu mógł nauczać i całe jego życie zostało zmienione. Pedro nos anima y nos dice, la promesa sigue vigente, la promesa está viva. I Piotr cały czas nas naucza, że ta obietnica jest ciągle żywa. Pedro no está ahora, estamos nosotros. I Piotra już nie ma, ale jesteśmy my. Y así como con Pedro, Jesús quiere hacer ese mismo proceso en nuestras vidas. I tak samo jak z Piotrem, Bóg chce wykonać ten sam proces w naszych życiach. Este es nuestro tiempo para predicar. To jest nasz czas, aby ogłaszać i Este nauczać. es nuestro tiempo para seguir a Jesús y para creer en sus milagros. I to jest nasz czas, aby podążać za Chrystusem i wierzyć w Jego cuda. Nuestros hijos tienen que saber la promesa. Nasze dzieci muszą poznać tę obietnicę. Nuestra familia, nuestros padres. Nasze rodziny, nasi rodzice. Tal vez las distintas situaciones que atravesamos nos hacen que no hablemos. I napotykamy takie sytuacje, kiedy przestajemy głosić. Pero Pedro nos dice, Dios no retarda la promesa, está pronta, ya está a la puerta. Ale Piotr mówi, że Bóg nie opóźnia swojej obietnicy. On przyjdzie wkrótce i już stoi u drzwi. Dios no se ha demorado, Dios no tiene mucha paciencia y nos está esperando que volvamos a Él. I Bóg nie jest spóźniony. On ma bardzo dużo cierpliwości i On czeka, aż powrócimy do Niego. Un último consejo de Pedro lo encontramos en Primera de Pedro 5:10. Primera de Pedro 5:10. W pierwszym liście Piotra, 5 rozdział, 10 werset. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych, sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Dios no ha perdido el control. Bóg nie stracił kontroli. Dios es el que nos ha llamado a compartir con Cristo su gloria eterna, dice Pedro. Piotr pisze, że Bóg powołał nas do tego, abyśmy byli razem z Nim w chwale. Después de estos breves padecimientos, Dios hará algo con ustedes. Breves padecimientos, decía. Po krótkotrwałych cierpieniach Él mismo establecerá. Przysposobi nas do tej chwały, utwierdzi, umocni. Él los restablecerá, confirmará, fortalecerá y colocará sobre una base inconmovible. Tak, utwierdzi nas, umocni, na trwałym postawi gruncie. Dios no va a dejar de buscarte hasta hacerte bien. Bóg nie przestanie Ciebie szukać, aż Cię znajdzie. En Él tenemos salvación y vida eterna. W Nim mamy zbawienie i życie wieczne. No lo dudes, no dudes esta promesa. Nie wątp w tę obietnicę. Dios mismo, Él es el que confirma nuestras vidas, el que nos restablece, nos confirma. Últimos versículos. Tak, On sam nas przysposobi do chwały, utwierdzi i umocni. Ante todo esto que hace Dios, ¿qué vas a decir? I z tym wszystkim, co robi Chrystus, co Ty na to powiesz? Porque todo está previsto, todo está hecho para que Dios pueda hacerlo en tu vida. Ponieważ to wszystko już się dokonało, zostało zrobione i teraz Bóg chce to zrobić w Twoim życiu.
En los últimos versículos de Apocalipsis dice, y la iglesia dice, ven, ven Señor Jesús. I w ostatnich słowach Apokalipsy świętego Jana jest napisane, że Kościół mówi: przyjdź, przyjdź Panie Jezu. En estos días que tanta gente habla de tantas cosas, necesitamos saber en qué creemos, a quién seguimos y qué promesa tenemos. W obecnych czasach, kiedy tak wiele osób mówi tak wiele różnych rzeczy, musimy wiedzieć, być pewni tego, w kogo wierzymy, za kim podążamy Esta es la promesa de vida eterna. I wierzyć w tą obietnicę życia wiecznego. Un día Jesús vendrá a buscar a su iglesia. Któregoś dnia Jezus powróci odnaleźć swój Kościół. ¿Le estás esperando? Czy na to czekasz? Amén. Y la Amén. iglesia dice amén. I Kościół Amén. mówi na to amen. ¿Podemos orar? Pomodlimy się. Señor Jesús, te damos gracias. Panie, dziękujemy Ci. Estamos esperando tu promesa. Oczekujemy na Twoją obietnicę. Tú no te has demorado. Ty nie jesteś spóźniony. Señor, no estás llegando tarde. Ty przyjdziesz wkrótce. Tu tiempo es pronto. I Twój czas nadejdzie wkrótce. Señor, enséñanos. Panie, nauczaj nas. Enséñanos a seguirte. Nauczaj nas, abyśmy podążali za Tobą. Enséñanos a creer Nauczaj nas, abyśmy wierzyli. y enséñanos a predicar. Przysposabiaj nas do tego, abyśmy mogli głosić. Todos tienen que saber. A każdy człowiek musi poznać, Tú eres Dios że Ty jesteś Panem, y tú tienes una promesa że Ty masz obietnicę. y todos tienen que volverse a ti. I każda osoba musi do Ciebie powrócić. Gracias, Dios. Dziękujemy Ci, Panie. Gracias Dziękujemy, por amarnos, że nas kochasz, por buscarnos że y szukasz por nas ayudarnos i że pomagasz nam en este tiempo. w tych czasach. Te amamos mucho. Kochamy Ciebie mocno. En el nombre de W Jesús. imieniu Jezusa. Amén. Amen. Dios les bendiga. Niech Pan Was błogosławi.